D acu tenniḍ deg lecyux-agi tura? Atan ḥeḍreɣ snat lǧanazat, imawlan-nneɣ zik-nni ad nemṭel lmeyyet, ad neẓẓal, wa naɣ lmeɛruf fell-as. Tura snat lǧanazat, gguman ad aɣen lmeɛruf lecyux-nni, ur ɛlimeɣ, nnan-ak dɛut-as uḥed-nwen kan. Nekni tura lmeɛruf-agi mačči d rregmat ara tregmeḍ lmeyyet-nni, ad s-tedɛuḍ, nekni ad n-amen d ayen ay yellan, ula ḥedd kra lmubdiɛ ɛziz. Meɛna atan ɛelmeɣ ara tura, bɣiɣ ad tesleɣ deg uqemmuc-ik ay yettweẓẓeḥ akken iqum. Tenniḍ-d di zik, mi ara lmeyyet ad neẓẓal fell-as, ad yizdig, wa s-nessels lekfen, wa neẓẓal fell-as, wa t-nawi ɣer tmeqbert s aẓekka-is, wa nefk lmeɛruf. Yeɛni dduɛa, ad tefkem ddeɛwa lxir, ama i lmeyyet, ama i yimawlan n lmeyyet, ama wigad iḥeḍren. D acu ttakken yimɣaren n zik neɣ lecyax n zik? D ayen illan d tacerɛit. Akka d-yenna gma-tneɣ Xaled, ddeɛwa lxir i win yemmuten. Mi ara s-in-as fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad ijɛel Rebbi aẓekka-is d tabḥirt si tebḥirin n lǧennet. Atan d ddeɛwa lxir. Mbeɛd ddeɛwa lxir i yimawlan, ad ten-iṣber Rebbi, ad sen-d-yazen Rebbi ṣṣber, wa sen-yefk Rebbi lajer bla tilas, wa sen-isfeḍ Rebbi imeṭṭawen. Ha-t-an, mbeɛd daɣ ddeɛwa lxir i wigad iɛawzen, wigad iɣazen, wigad iḥeḍren, ḥeḍren, ad ken-yefk Rebbi lxir ur nettixir. Ad tefkem ṛṛeḥma, ddeɛwa lxir. Ayen akka i xeddmen lecyax-nneɣ di zik, ayen i xeddmen imɣaren-nneɣ d tacerɛit, d ayen iǧuzen. Di zzman-agi yella wayen issewḥacen. S teqbaylit, llan wigad i yetthuddun ddin s yisem n ddin. Ad ɛiwdeɣ. Llan wigad issekrahen ddin i yimdanen s yisem n ddin. Wagi d yiwen n waṭṭan, ad s-d-yawi Rebbi ddwa. Wagi d ajdid ayen i d-innulfan akka tura deg-neɣ, d ajdid. Ur isɛi iẓuran, la ɣer tcerɛit, wala ɣer tjaddit. Smeḥt-iyi ad hedreɣ akka s teqbaylit, bac ad nemsefham akken ma nella. Ad s-iniɣ i wigad-agi d-iqqaren ur iǧuz ara. Llan snat n tifrat. Tamezwarut, ad ken-ihdu Rebbi, eǧǧet lɣaci tranquille, tixret-asen tranquille, hennit-ten. Xaṭer ayen i d-qqarem akka, ur nettcukku ara di nniya-nwen. Ahat nniya-nwen telha, zeddiget, balak teɣramt di YouTube, dɣa tura zzman-agi teẓram amek. Tafeḍ yiwen ad iwali YouTube 3 n ddqayeq, ad k-yini nekkini ad d-ftuɣ di tcerɛit. Ad iwali 10 n ddqayeq deg uportable di l'internet, di Facebook, ad yuɣal d lmefti normal, yuɣal uqelmun s iḍarren. Ad asen-iniɣ, ken-iḥrez Rebbi, ken-ifk Rebbi lxir ur nettixir. Ameɛna i wudem n Rebbi, tixret i tmetti ad ɛebden Rebbi akken i llan ad t-ɛebden, axaṭer atni deg ubrid n Rebbi. Tis snat, kenwi, ken-fkeɣ tifrat. Ur tebɣiḍ ara ad tedɛuḍ keččini, ur deɛɛu ara. Atan tefra weḥd-s. Melmi neṭṭlen lmeyyet, keččini ur rfed ifassen-ik, ur ttak dduɛa, ini-t kan deg wul-ik. D aya kan. Imi ma yella ḥeḍren 500 lɣaci, bɣan akk lmeɛruf, ad refden ifassen-nsen, ad dɛun Rebbi subḥanu. U Rebbi yenna-d: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Imdanen mi ara refden ifassen-nsen i Rebbi subḥanu, Rebbi yenna-d: "Ttsetḥaɣ, setḥaɣ ad rreɣ ifassen-nsen bla ma qḍiɣ-asen ayen i d-ssutren." A lxir a rrbeḥ. Tura d lxir kan. Kunwi ay atmaten, s tin leḥmala, s tin leqder, ur tebɣim ara ad tedɛum, ur deɛɛut ara. Ha-t-an nufa-yas-d tifrat, d aya kan. Akka Xaled, wagi asteqsi wis sin.